Nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gwochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi utagombana nyumbani. Eh, sawa sawa sawa, subiri. Niache Subiri. tena. Afu, wewe, Mwanamke Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unachofanya ukimbilia kwa kitu gani? Wa- ah. Eh? Wewe na utapigwa Subiri, bure. subiri, mke wangu na wewe mbona unaleta Tulia basi mke wangu. Wewe hapana. Wewe amekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wewe kunifanya hivyo mimi wewe kweli? Hapana, mke wangu. Kabisa? Ah, nisamehe kwa Jamani, hiyo. simkamatane nyumba. Vipi? Ah, wewe, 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 utaua, utaua. Subiri, subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Sasa wewe una- Unieleza nini? unaweza Sio mimi. Unieleza nini? Sio mimi. Wewe ndio umesababisha. Wewe ndio umesababisha. Sasa tatizo ni wewe. Life got better. Karibu sana naende omwancho omorigereria ase ekeonga chinsa ikomi chia bono omorogoba rituko eriga ria jumamosi na ekero togendete goteba happy sabbath gochia aye ase ore omwancho omorigereria rituko eriga igo onye kore ase ensemo yogosasima ase omoyiga onde bwensi gose kore chishughuli chinde chionsi chia rituko eriga ria jumamosi nigo ngendete gokoganeria esabato engiya korwa iga Getembe TV. Ekeonga chinsa ikomi nigo ndoche ng'a egati yaria amanene kegima ng'amo nokoenigwa kwaye Pope Francis aria ase ense ya Italy. Korende nigo ngokomanya nche nkorokwa Matilda Obaigwa naboigo Havila Kariri korwa ase estudio ya kabere. Ikaranso eke rinde nyare gokomanya aria agendererete. Na tokorigereria okoenigwa kwaye Pope Francis nigo bono omobere oye onyarire korusigwa korwa ase ekanisa ya St Peter Square ase barenge gokorera emisa enchenu yokomo yokomo isiko yomoerio na boigo bono nekero airirwe gochia aria ase chinsemo chia Santa Maria nande eyo ere ime ya Rome ase ense eyo ya Italy ase bono agochia gotindekwa gose ase omobere oye ogochia kobekwa ochia gotumokera ase chingaki echi iga chibicha echio korwa ase chinsemo echio chia Rome ime ya Italy. Averte faciem tuam a peccatis meis, et omnes iniquitates meas leve. Exulta ut Domino. tuam a peccatis meis, et omnes iniquitates meas bene. Exulta ut Domino, o Et spiritum firmum innova in visceribus meis. Exulta ut Domino, o Ne proicias mea facie tua. Mwancho omorire gotigana anayo kobwatekana na etaro ya bwango iga ya omorai bwense omosike William Ruto gochia ase enseri ya China nigo bono ensemo ya barai korwa iga ase ense ya Kenya besokirie na koigerera etaro eywo nekero bagoteba buna chingaki gose ekero ase ekero omorai bwense nigo agenderete korigia enchera yogokinia uchumi yense ya Kenya. Nabo igo nigo batebire buna chinsemo nchire chiranyare gochia kogendera kegima kobwatekana na etaro eywo ya rais gochia ase ense ya China. Bagokwanera amang'ana buna aye chipara gose okorosiwa gwe chipara iga ase ense ya Kenya nabo igo gokinia ensemo eri yoboremi nigo batebire etaro gose chitaro buna echio nigo chire chieng'encho mono gocha ase abakenya bonsi. Wakenya ukienda kila mahali wanasema mheshimiwa tujengee barabara, mheshimiwa tuletee stima, mheshimiwa tuletee maji, na yet rasilimali yetu haitoshi, kwa sababu ile ambayo inakuja nyingi inalipa loan. Mheshimiwa Rais wakati huu ameelekea kule China, juzi amesign deal ya 107 billion na nimeona wengi katika sehemu ya media wakisema oh, ameenda amekopa, ameenda. Hapana. Na tunashukuru sana sababu tumeona rais ameenda kule China na amesema barabara ya kutoka Nairobi kwenda hadi Malaba inawekwa dual carriage na itafungua uchumi yetu. Huko Uchina unasikia maneno ya ukulima imewekwa mbele, maneno ya industrialization imewekwa mbele, mabarabara zetu imewekwa mbele. Tumesikia kwamba Kenya is now the biggest economy in East and Africa region. Ati kwa Afrika mzima Kenya imeanza kutambulikana. Tunaweza kuwa tunatambulikana namna gani kama uchumi yetu iko baya, ushuru iko baya na hatuendelei mbele? Hatutaki kusema yale machache ambayo tunafanyiwa. Kazi yetu ni siasa kutoka asubuhi mpaka jioni, na mnajua, mkisikia watu wanapigana na hii serikali lazima mjue on a dead tree there are no monkeys. Ya serikali ya Kenya imetoa mpango maalum ya kuandikisha vijana wetu 70 per ward ili waweze kupata grant ya 50,000 kila kijana azianzie mambo yake. Huo mpango unasema uwe umekuwa kufika form 4 kurudi chini, ule amefika kidato cha nne kurudi chini, hata kama una certificate, so long as wewe ni una miaka 18 kufika 29 uapply mpango wa Nyota. Mwancho omorigereria gokwanera eserekari enene aiga ase ense ya Kenya nigo bono abateneneri gose abarai korwa ase ekanisa ya PCEA bono nabarabwo besokirie na koboria eserekari enyare gokeia agosaba amadeni korwa chinse echesco bagokwana nigo bagosanga na abakristo nigo bono banyarire koboria eserekari buna engaki chinde chionsi eserekari erigetie gochia komenta gose gosaba amadeni nigo ebwenerete gokora amang'ana gose gosanga ebirengereri n'abakenya gwetera public participation nabo igo nigo banyarire goteba eserekari ya Kenya nebonete kwenekia buna yanyarire gotumeka enibo eri ere ase ense ya Kenya kweroseria chibesa korende tari okonya kwaera kochia kwenyorera amadeni. We are sad when we see our leaders going out of our country to negotiate for more debt, for more loans, although sometimes they are called grants, we know that they are loans. And when we get to repaying them, they are very heavy on our economy. Can we try to be self-reliant using the resources in the country and avoid borrowing? We have so many odious debts in our Kenyan economy books. We need to be informed what, how many debts we have, the magnitude of the debt. Sometimes we are not sure. We need to be made aware because we are the people to pay those debts, the taxpayers, through our own resources. Therefore, they need to be made public so that we may know how much we are owe, we, how much we owe, the progress we are making in repayment, but even know how that such money has been used because we have mentioned corruption. Could it be that some of the money we borrowed was misused, was misappropriated? Therefore, the debate should go into our National Assembly, but also be made public so that we can engage and know how much we owe. And we, no debts should be borrowed, of course, without involvement of Parliament. We know that previously debts have been borrowed and Parliament has not been involved, sometimes done by the executive alone. Because these debts belong to Kenyans and Parliament is where Kenyans are represented, those debts ought to be discussed there. But again, we also need to be involved because you know our new constitution that we promulgated in 2010 encourages public, public participation. Therefore, there is nothing for us without us. You don't borrow money that you will not repay yourself and not get to share the information. Gosika bosio abakobara emebere y'abakure ime y'ense ya Kenya bakoragwa nere omobari omonene Johnson Odor nigo banyarire kwerera buna omo MCA o Kariobangi North ime y'ecounty ya Nairobi nigo anyarete gosiria obogima bwaye kobwatekana keri buna nigo anyarete gotwara omochando ase emeki yaye gose anyarete gotwara okobimba kw'emeki. Korende omowakili Danstan Omari nigo anyarire kobeka amamocho gochia ase enyagitari naboigo abanyagitari bari babwanete komokorera gose komoa obogwenia omo MCA Joel Munuve nekero agoteba buna ogosira kwaye nabo kwarenge konyara gotangeka nekero bono efamiri naboigo abakenya ao ao bagenderete gosanga ebirengererio biabo igoro yogosira kwaye omo MCA oywo omosike Munuve. So uh, when you had a look at the body of the late uh, Honorable, uh, from external examination, uh, we saw that he had what is called cyanosis. Cyanosis is a darkening of the, the lips and the fingernails. And this is seen in people who, for some reason, uh, are not getting enough oxygen to the body. So it's clear that uh, by the time he died, there was not much oxygen getting to the body. So we tried to investigate why is it that uh, this person was not getting enough oxygen to the body. So we opened up the body. The main finding were in the lungs. Uh, uh, there's a blood vessel called pulmonary artery. Uh, this is a blood vessel which uh, blood pass from the heart to the lungs to get oxygen. We saw a very big blood clot there, uh, which was uh, even tightly, tightly adherent to the blood vessel. And uh, this is what's called uh, pulmonary embolus, and uh, it can cause sudden death. So we try finding out where this uh, blood clot was coming from. Uh, we surveyed the whole body, and uh, upon looking at the blood vessel also in the lower limb on the left, called popliteal vein, we saw a blood clot there at the left popliteal, popliteal vein. So it's very clear that uh, this blood clot came from the popliteal vein, which uh, progressively uh, went to the area in the lung. Then, um, of course, uh, I saw that there were some symptoms that he was exhibiting, which included uh, dyspnea on exertion, which is uh, getting tired easily. There's also chest pains and uh, difficulty breathing. So this caused those symptoms, uh, uh, subsequently leading to his sudden death. So it's very clear that what causes death was what is called pulmonary, pulmonary thromboembolism, caused by a left uh, popliteal vein, uh, uh, deep vein thrombosis. Critical to it is that some samples in form of the stomach liquids that were found in the stomach were taken. Some organ parts were taken, some viral swabs were taken for further analysis. Then I, once I get the final outcome, definitely, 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 the deceased could have not died had he been given the right diagnosis and the right treatment before he met his death. Mwanche omorigereria nekero eng'ana y'okoonia na kogora eni ebi ebimo bi'omobere ase enyagitari ya Mediheal egotoka ime ya Eldoret yanyara koreta omochando ase wizara y'obochenu. Nigo bono omowaziri bw'obochenu omosike Aden Duale anyare kobwatoka bene ekamati eyio erache gokora obotuki ase emetienyi etato ere bosio koenekia buna banyare konyora amachibu gose ekeene igoro y'okoonigwa naboigo okogorwa kw'enibo kwe ebimo bi'omobere anene mono chinyigo ase enyagitari eyio. Hospital. Naboigo nigo anyarire koerera buna eyio nenchera eyemo gose egetambo kerokio nenchera eyemo y'okoenekia buna Abakenya banyare gotwara obwegenwa gose banyare kwegena chinyagitari chionsi chire ime y'ense ya Kenya. I urge each one of you to discharge this duty with unwavering integrity, discretion, and professionalism. The safety, the dignity, and the right of donors, recipients, families, and healthcare providers must be guided, must be safeguarded through this process. We must do the right thing and do them right. Pending the outcome of the investigation, all organ transplant services at Medihill remain suspended. This is not punitive, it is a precautionary measure. It signals that patient safety comes first, and we will not hesitate to act decisively where public interest is at risk. In the meantime, we have ensured that all patients requiring transplant services are referred to the other 7 nationally accredited facilities: Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, the Aga Khan University Hospital, the Nairobi Hospital, MP Shah, Tenwek Hospital, and the Coast General Teaching and Referral Hospital. Ladies and gentlemen, this is a moment of reckoning. We are not just investigating a hospital, but we want to rebuild the trust of Kenyans in the healthcare system. Trust is not granted. It is earned through truth, accountability, and through reforms. This committee is a critical part of that process. To the people of Kenya, we hear you and we will act decisively, transparently, and in your best interest. To this committee, you carry the hopes of our nation on your shoulder. You have my full mandate and the full support of the Ministry of Health. We will not shield any wrongdoing. We will not. Omwanche omorigereria ayo nayande amange nabo okoyanyora ase eapp y'ekerero ya Getembe gose Getembe Digital App. Ekero ogosoa ase Play Store onyare go download eapp eyio buna enchera eyemo yokwenyorera aya nayande amange naboigo emeroberi ao ao ime ya Getembe nabo okonyara ko watch eyemo ase eyemo gose korigereria nonye etv naboigo gotegerera eredio ya Getembe FM goetera ase Getembe Digital App naboigo teri gotumeka data nyinge Naende tekoira ibaga rinene ase esimi yao. Igo nabo okogenderera koyenyorera, naboigo gwesomera chistori korwa ase ewebsite ya Getembe goetera eapp eyio ande onsi ase gose ensemo korwa chinsemo chinde chionsi chiria oraganie. Omwanche omorigereria ngokoiraneria mbuya mono kegima naboigo naende noche konyora ayio nayande amange ase enchera y'oboikeranu chinsa ibere naboigo chinsa inye chia rero. Maragoba nere Catherine Nyabuga nkorokwa Matilda Obaigwa nekero Avila Kariri anyara kweneki kwanyora echibicha neriogi ase enchera eng'ikeranu, korende ase bono nyara gotwara emaragoba engiya. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi yaiga ase eduka eyeiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Centre nenyagitari enene yachire nkuma ime y'omochie obosongo eyio egotumeka chimashini chinkong'u ase okomureka amarwaire ao ao na gokoa obogwenia goetera ase amariogo arosirie korwa ase emete. Nigo bakobwenia amarwaire buna esukari, ogoaka igoro kw'amanyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, Chinyigo, emechando ye chinguru chi'abagaaka, obogomba, gati y'ayande amange. Inche nomonyagitari Irene Kemuma Obanyi, omodirector bwa enyagitari tokoroka HK International Medical Centre ere iga iga omochie oito obosongo. Naende nigo ntagete kobaarigania mono sana na kobatebia ng'a nigo togo-offer services chi'ekerero togotumia obobwenia bw'ekerero, etechnology y'okorigereria omobere oo omogima, Naende twarigereria ng'a mbimoki biria biasoirwe gotwara omochando, twakoa amariogo. Na amariogo aya aito nigo tonyarusetie ase chinse chia isiko ao ao, naende nigo are herbal, ayio tokorusia ase chinse buna bono nkorusia tore amariogo ase ense ya Hong Kong, eyio ere in China, na amariogo ande nigo tokorusia ase ense ya Malaysia, ayande nkorusia tore ase ense ya Spain, na ayande nigo tokorusia ase ense ya California, Los Angeles, California in USA. Amariogo ande nare tokorusia ase omochie o India, na ayande nigo tokonyarusia ase ense ya South Africa. Aya naro amariogo akonyara gosibia omochando oyio korwa ase omobere oo, naende nonya nigo 2011.